তই জান নাজান, এই বেটেৰীটোৰ দাম কিমান? তই ভগা চিগা তই খুব বেছি দিব 2000। 2000। তই বেটেৰীটোৰ দাম 18,000 টকা, জান নাজান তই? 18-20 হাজাৰ টকা সেইটো দাম। তই ডাইৰেক্ট ঘিলামৰা বেটেৰীটো লৈ মোৰ গাড়ীখনলৈ ডাইৰেক্ট গুচি আহিছ। এইফালে আহিছিলোঁ। টাৰ্গেট লৈ আহিছে। টাৰ্গেটটো মোৰ গাড়ীখনেই মানে। পাৰিলে লৈ যাম বুলি আহিছিলোঁ। আচ্ছা। আপুনি পালে, সেইটোৱে। বেলেগ একো নাই। তোৰ ল'ৰা দুটা? হে? তই এতিয়া মানুহজনীয়ে ফোন কৰিছিলে নে কোনে ফোন কৰিছিলে? সেইটো নহয়। কোন সেইটো? Hello Mising réngam, appíng kumpasudung, silokké ako anu video sopé, silokké sé video so nolu thumbnail aru title kídídém kala kinung bopé, silokké sé video sé kapé ipéné. Mising réngama, bojéko ngolu agom sém lumana lumapé, kapiné légapé video sém bonaidun, odok agom ngolu luabom naboji, éné Mising réngama, ngolukké siyum siro aipé jega jegalo dopsoné, jatjatné bakana bonaila dekkoi édém bulum piné tanié lendung. Aipé mépénamé, aipé dukpénamé Mising réngama. Silokké sé ghotona sé hoise ngolukké Ghilamora hamolokké, ngolukké gari battery dopsoné, ainé number 1 mane high percent né dopsorung ébom paina, apai siyum siro town soro kídíro tu ajjoko aigamné, kisuman tipper dungné, kisuman botté botté dumper dungné kídíng ba jikunu gari hok, édé gari kídídém bulu édílai aima pila ba lambu do mépak pénam pidak, édílai hoko bidala, édé mépé asanakpé mépénam pidak, édé mé bulu mane siyum siro dopioné kídísé, dopsoné kídísé kanggap kanggap gela, buluk solnam kídídém mane porak bona. Sé actually tani sé battery ém poto, gari battery, édé battery dok kimot dém tu lukolok dumílo, siyum siro anu battery ko rékolok dumílo, édíko dam dakji, gari bomna, gari solaila, éné tani kídídé pak kindak. Ba jiye hok, édé mépé, Isorké lunamako dumalang, Mising réngama. No jetia dopsongko gídodém, no jetia édé ager dém gerkolo gídodém, Isor bí aiyopé kal dudak. Jot neki Isor bí 1 second ko sémpé nom kam kala tunggila amik dém leko miyap dodém, odo mane nom nok ager gerra dé dung, nok ager gernam dém. Mane tanié kabekdak ba nok aiman ager dém, tanié kabekdak ba nok ainé ager gernam dém, tanié kabekdak. Édémípé Isor bí lékong kolo mikídodém, nok aiman ager gernam dém, sémpé réngamé kabekto. Supak nom réngamé sogabla, réngamé nom ringgabla, nom démto ba, no tu aiman ager dém gertak, nom tu placement ém bipaduye, odo moido Isor bí sin bera kangkuma, Mising réngama. Tu bojéko agom sém lubai yo bongkai, appí démé kinnu bopé, tani sé tu dopsoné tani ko, tu ngo etai request, Sodiya tokké buroi buroi pé duné appíngé, ngolukké Mising tani ngok ajon aro ngok video kané, audience viewers sém sémobong lupé médung. Jate hok siyum siro sé dopson kídíso nolu basisula dutoka. Odo war mang mang, oddar mang mang, sé tu botté botté town kídídé pé sém bulumpé dopso ladung. Mane sémbu bulum pin tanié tu aru dung, ba sé tani sé leko dopso ikusong dopson kumasong édém ngolu lukolo sin gímang. Édémí pinné dopson tanié dekkoi dung. To appíngé prai mane gari gura dungné kídídokké, gari kané tani kídído aipé sé bík dopsonam sém kala aipé supak responsibility rakhi pénam pidung, aipé mane abdal pénam pidung. To Mising réngama appíngé aíké attar dém aíké save suto, aíké attar dém aíké rakhi suto, jate hok dopso désin hubidangko pala madopé. To Mising réngama ngo sémmongé lugela mépodubong, supak odokké ngolu tatkíl aisé dopsoné sém sogabla, Ghilamora amolok tani kídídé. Okokkom na tatton, okokko bikoyém dukkolok tatton, aro bí kapiné ager kan, ngolu kindung bí aro bongasinga kosin dukdagai émna, bongasinga dukgela, bí attar dém kokunam légapé sé dopsonam ager sém bí gerkam dak. To appíng agom dém bíkkolok tatkílai, réngamé okkom na bím tatto ji Mising réngam. Video sém ajjoko sin skip yoka. ৰেকৰ্ডিং ক। সঁচা কথা ক। মই এইটো ঘিলামৰাৰ পৰা আনিছোঁ। আগতে মই ঘিলামৰা কোনডোখৰত? মই প্ৰথম কৈছোঁ, মই ঘিলামৰা মেলেকী ওচৰত বিহু চাই আছিলোঁ। বিহু চাই আহোঁতে এইফালে নোৱাকান্দি আহি বেটেৰীটো মই মানে কি হেৰিয়ত খলিহা মাৰি হৈ আহিছ? অঁ, ডাইৰেক্ট এনেকে। নে কোনফালে আহিছ? খলিহা মাৰি দি আহিছোঁ। তাৰপৰা তই ঘিলামৰা কোনডোখৰ পৰা আনিছ? সেই মেলেকীৰ ওচৰৰে। চুৰ। বেটেৰী খুলিম বুলিয়ে তই আহিছে দিনটোত, হয় নাই তাততো? আগতে ডাম্পাৰখিনি চুৰ কৰিছিল নাই? এই পৱনৰ মানুহজনীয়ে চিনি পাইছে নহয়? নাই, মোক ত্ৰিপাল দি ঘূৰি ফুৰে হেনো, আঁঠুৱা দি। মই অকলে, একদম কৈছোঁ নহয়, মই ল'ৰা দুটা মূৰত ধৰি শপত খাই কৈছোঁ, মই অকলে, মই প্ৰথম কৈছোঁ। মই আহোঁতে এই আমাৰ টেঙামৰা ৰাস্তাত যে গাড়ী এখন যে ৰখাই থয় যে। এই তাৰ লগত তাৰপিছত? না, আমাৰ গাড়ীখনৰ বেটেৰীটো পটকে যি দি যাচ্ছে খুলিব নোৱাৰে বুলি কৈছে নহয়। তই ক। মই সেয়াই হয়, সেইখিনি হয়। না, তই ঘিলামৰাৰ পৰা তই মোৰ গাড়ীখনৰ ওচৰলৈ আহিছিলি নে ক'লৈ গৈছিলি? মই দিনত আজি এইফালেদি গৈছিলোঁ। এইফালে ক'লৈ গৈছিলি তই? এইফালেদি মই হেৰিয়ালৈ গৈছিলোঁ, নথানলৈ গৈছিলোঁ। কেতিয়া? এই দিনত 12টামান বজাত। তেতিয়া দেখি তাৰপৰা মনত পৰি এইফালে গুচি আহিছিলোঁ। তই ডাইৰেক্ট ঘিলামৰা বেটেৰীটো লৈ মোৰ গাড়ীখনলৈ ডাইৰেক্ট গুচি আহিছ? এইফালে আহিছিলোঁ। টাৰ্গেট লৈ আহিছে। টাৰ্গেট মোৰ গাড়ীখনেই মানে? পাৰিলে লৈ যাম বুলি আহিছিলোঁ। আচ্ছা। আপুনি পালে, সেইটোৱে। তোৰ ল'ৰা দুটা? হে? তই এতিয়া মানুহজনীয়ে ফোন কৰিছিলে নে কোনে ফোন কৰিছিলে? সেইটো নহয়, সেই কোন সেইজনী? সেই তাত বিহু জেগাৰ মানুহ। বিহু জেগা মাইকী এজনী পতাই থৈছে ই কেলা। মই পতাই থোৱা নাই। তই কি কৰিছিলি সেইজনী? কেলে ফোন কৰিছে? তইতো চিনি নাপাওঁ বুলি কৈছিলি এতিয়া অলপ আগত। নহয়, ৰং নাম্বাৰ, সেইটো নাম্বাৰ, যিটো নাম্বাৰ মই ফোন কৰিছোঁ, সেইটো নাম্বাৰ মই চিনি নাপাওঁ। আচ্ছা, এই ডাম্পাৰখনৰ বেটেৰীটো কোনে চুৰ কৰিছিলে? মই নাজানো দেই, মই চিনি নাপাওঁ। এই আকৌ বান্ধি মিছা কথা কৈছে। সঁচা কথা ক। নহ'লে এই গোৰ মাৰিবে। এই আজি কেইদিনমানৰ আগত ডাম্পাৰ বেপাৰ পাত নাই, একো নাই। ক'ত দিয়া তই এইটো? সঁচা কথা ক। তাই এইখন যে মই এইটো ভগা চিগাক দিম বুলি আহিছিলোঁ। ভগা চিগা, ভগা চিগা বেটেৰী দিয়ে নেকি? বেটেৰী দিয়ে নেকি? ভগা চিগাই নিয়ে। ভগা চিগা দিয়ে। তই জান নাজান, এই বেটেৰীটোৰ দাম কিমান? তই ভগা চিগাই তই খুব বেছি দিব 2000। 2000। তই বেটেৰীটোৰ দাম 18,000 টকা, জান নাজান তই? 18-20 হাজাৰ টকা সেইটো দাম। ক'ত দিয়া, সঁচা কথা ক, নহ'লে মাৰি পিনে। এই দাখনতে এইটো ভৰিকেইটা, আঙুলিকেইটা কাটোং। তোৰ কিবা এটা হৈছে, তই কেলা পইচা 1000 টকা এটা লৈ যা খুজি। তই বেটেৰী লৈ গ'লে গোটেই গাড়ীখন যে বন্ধ হৈ থাকে। কেনেকৈ চলাই সি মানুহটো? হে? কেনেকৈ চলাই? কিনিবও নোৱাৰে, ইনষ্টলমেণ্টত বোলে লৈছে গাড়ীখন। প্ৰথমে কিনিবও নোৱাৰে, 40-50 হাজাৰ টকা দি। তই জান নাজান? মানুহ অন্য ক'ব নালাগে। বিজনেছ কৰা মানুহ, তহঁতিতো জান। মুছলিমক দিয়া নাই, আমাৰ সি, অসমীয়া দিয়ক বেটেৰীটো ক। দোকান আছে নহয়, নহয়, দোকান নাই। দোকান নাই। দোকান কেতিয়াবা এৰিলি? এই চুৰ কৰি কৰি তাৰমানে দোকান বাদ দিলি। হয় নাই?